Helo, shwmai a chroeso. Nawr, yn y fideo yma, ni'n mynd i edrych ar ddefnyddio Google Meet ar gyfer recordio cyflwyniadau i dasgau. Nawr, i ni barod yn gwybod bod ni'n gallu defnyddio Google Meet i gysylltu gyda disgyblion efallai sy'n ynysu adre trwy fideo ar alwad fyw. Ond yn aml iawn, dyw e ddim y peth rwydda i ni i gynnal gwers fideo fyw gyda disgyblion sy'n ynysu adre tra bod ni hefyd yn dysgu swmp y disgyblion yn y dosbarth gyda ni. Felly, mae e tipyn haws i recordio y gyflwyniad i'r wers ac yna rannu hwnna fel fideo gyda'r disgyblion sy'n ynysu trwy rhywbeth fel Google Classroom. Felly dewch i ni gael edrych ar pa mor hawdd mae hwnna'n gallu bod gyda Google Meet trwy hwb. Iawn, cyn neidio mewn, dwi'n moyn sôn yn gyflym pa mor ddefnyddiol yw e i gael y llwybr byr yma, y llyfrnod yma ar gyfer Google Meet ar eich bar offer chi yn Google Chrome. Felly dwi'n mynd i ddangos chi'n gyflym iawn fel i ychwanegu hwnna. Felly dwi'n mynd i ddileu'r un sydd da fi fan hyn, a gobeithio bod fi'n cofio fel nes i fe. O unrhyw dudalen Google, felly Google Classroom neu unrhyw le arall, chwiliwch yn y cornel top ochr dde am y waffle, dyma fe fan hyn, a dwi'n clicio ar hwnna a fe welwch chi Meet. Nawr dyna'r ffordd arferol o agor Google Meet, a dyma fe wedi agor mewn tab arall. Nawr, yn syml iawn, mwyn ychwanegu hwnna i'r bar offer, y gyd sy'n angen i chi wneud yw clicio ar y seren fach fan hyn, drws nesa i'r bar URL, a dwi'n clicio ar y seren yna, a mae'n gofyn i fi wedyn beth dwi'n moyn, a dwi eisiau add bookmark, i roi llyfrnod, a wedyn bydd e'n gofyn ble i chi moyn i hwn i ymddangos. Nawr, fel arfer, bydd e ddim yn gosod e ar y bar llyfrnodau, felly mi eisiau chi i ddewis fan hyn bookmarks bar. Dewis hwnna, a wedyn clicio done, a chi'n gweld nawr mae Google Meet wedi cael ei ychwanegu fyna i'r bar llyfrnodau. Os chi'n moyn ailenwi fe, just clicio right click, edit, a wedyn allwch chi newid y testyn na i beth i chi moyn. Iawn, nawr, mae hwnna lot rwyddach nawr. Gwydwch bod chi mewn gwers a chi'n sylweddoli, rhaid fi ar fi'n cychwyn gyda'r wers yma, mae pawb wedi eistedd lawr yn y dosbarth y fi, mae diwrnod o blant ddim ma, maen nhw'n ynysu adre. Well i fi recordio'r cyflwyniad yma. Yn syml iawn, dwi'n agor tab arall ar Chrome gan glicio ar yr arwydd plus fan hyn, ac ar y tab na, dwi just yn gwasgu'r botwm Meet dwi wedi ychwanegu i'r bar llyfrnodau, a dyma Meet ar agor. Iawn, dewch i ni gael gweld pa mor gloi yw e i ddechrau recordio'r cyflwyniad yma ar gyfer disgyblion sydd ddim ma. Cliciwch ar y botwm sy'n dweud New Meeting, y botwm glas fan hyn, a ni'n mynd i ddechrau yn syth, felly Start an Instant Meeting. Mae hwn yn mynd i ddechrau blant, a chi'n mynd i weld yn webu ar y sgrin nawr yn anffodus, ac yna allwch chi glicio yn syth ar y botwm Join Now. A beth ych chi'n moyn ei fan hyn yw dechrau cyflwyno'ch sgrin yn syth. Felly, cliciwch ar y botwm Present Now, fyna, diw yn drwy'n i fawr hwnna, Present Now your entire screen. A wedyn mae'n gofyn, ydych chi'n siŵr? A cliciwch ar y sgrin fyna, chi'n gweld mae bocs glas mewn o amgylch a clicio Share. A nawr, beth ola i wneud wrth gwrs yw i glicio record, ac mwyn gwneud hynny, i chi unwaith eto yn dod lawr i'r 3 dot yma, dros nesaf i'r botwm nethwch chi wasgu i gyflwynio, i'r 3 dot, a dewis Record Meeting, clicio ar Start Recording, Start, ac yna aroswch i'r arwydd record yma i droi'n goch, dyna ni, a chi'n gwybod nawr bod chi'n recordio y wers. Nawr, allwch chi symud bant nawr o'r tab Google Meet, nôl i'r tab greiddiol neu agor app gwahanol lan, yn gwybod bod beth sy'n mynd i fod ar y sgrin yn cael ei recordio ynghyd â'ch llais chi drwy meicroffon y gliniadur. Felly, allwch chi gyflwyno'r wers, clicio Present felly ar eich cyflwyniad chi, mynd i sgrin lawn, mynd drwy'r cyflwyniad fel arfer, dweud y disgyblion beth maen nhw'n mynd i fod yn gwneud yn y weithgaredd yma, ac yn y blaen, fel byddwch chi'n neud. A just arwain y wers gyda'r disgyblion sydd yn bresennol fel fyddwch chi fel arfer yn neud. Yna, unwaith chi yn teimlo bod chi wedi gorffen y cyflwyniad a bod dim angen recordio gweddill y wers ar gyfer y disgyblion sydd adre, dyna gyd sydd angen i chi wneud wedyn yw mynd yn ôl i tab Meet, clicio ar Stop Recording, a dyna chi, mae hwnna wedi stopio. Allwch chi gau y tab Meet lawr wedyn,
A wedyn ymhen rai munudau bydd y fideo na'n ymddangos yn eich Google Drive. Nawr, eto, allwch chi fynd i'ch Google Drive gan ddefnyddio y waffle a clicio Drive, neu fel ych chi'n gallu gweld fan hyn, i fi wedi ychwanegu llyfrnod Google Drive yna ar bar offer hefyd. Os ych chi'n defnyddio Google Meet trwy hwb, gewch chi neges e-bost wedyn yn dweud pan ma eich recordiad chi'n barod. Pan ma fe'n barod, ewch i My Drive, ac fe welwch chi yn eich My Drive folder o'r enw Meet Recordings. Nawr, bydd chi ddim yn goch, fi wedi lliwio'n un goch mwyn bod fi'n gallu ffindio fe'n hawdd. Os chi moyn neud rhywbeth tebyg, chi'n de-glicio ar y folder ac yna allwch chi ddewis lliw gwahanol. Felly, unwaith i chi'n cael y neges e-bost na'n gweud bod y recordiad yn barod, ewch i'r folder Meet Recordings. Iawn, dyma ni y fideo fan hyn wedi cyrraedd yn y folder Meet Recordings yn Google Drive. Nawr, allwch chi weld, nath e gyrraedd tua 5 munud ar ôl i fi i stopio recordio. A mae'r hyd yna, mae'r amser mae'n cymryd rhwng stopio recordio a'r fideo'n ymddangos yn eich Google Drive chi yn dibynnu ar hyd y fideo. Felly peidiwch â cael ofon os ar ôl tua 10 munud, quarter awr hyd yn oed os ych chi wedi recordio fideo hir, bod y fideo na ddim wedi ymddangos eto, fe fydd e yn cyrraedd yn eich folder Meet Recordings chi. Nawr, dewch i ni gael edrych nawr pa mor hawdd yw e i ddefnyddio hwnna a rannu hwnna yn syth yn Google Classroom gyda'r disgyblion sy'n absennol. I fi mynd i agor tab arall a agor Google Classroom. Felly unwaith to, allwch chi weld fi wedi rhoi llyfrnod Google Classroom yn y bar offer hefyd. A byddwn ni'n argymell bod chi'n neud yr un peth maen nhw'n ddefnyddiol iawn. Iawn, dwi'n mynd i'r dosbarth ble dwi eisiau rhannu y fideo yma. Wneud hwn y tro am nawr. Nawr fe lan i chi, allech chi roi fe ar y seiniad benodol yn y classwork, ond y ffordd cyflyma felly o rannu y cyflwyniad yma yw i fynd yn syth i'r stream a ysgrifennu fideo gwers heddi, ac yna dwi'n clicio'r eicon Google Drive. Yn y ffenest yma sy'n ymddangos, dwi'n syml iawn yn mynd i My Drive, agor y folder Meet Recordings, a mewn fan hyn bydd yr un mwyaf diweddar yn dangos gynta, felly dyma fe, clicio ar hwnna a dewis Insert. A dyna ni, lle glicio Post nawr, a bydd pob disgwyl yn y dosbarth, gan gynnwys rai sy'n absennol, yn gallu gweld y cyflwyniad fideo na. Iawn, dyna ni. Nawr, mi'n gobeithio bod chi'n cytuno bod y camau na yn rai eitha hawdd i ddilyn, a bod e ddim yn mynd i fita mewn gormod i'ch amser chi gyda'r disgyblion sydd yn yr ysgol gyda chi, ond mae e hefyd yn mynd i arbed llwyth o waith i chi wrth rannu adnoddau a disgrifio'r dasg i'r disgyblion sydd ddim yn gallu bod na. Gobeithio bod hwn wedi bod o ddefnydd a welai chi to mewn fideo arall.